Mesin ini tidak hanya menebang pohon, tetapi langsung mengubahnya menjadi batang kayu siap angkut. Bagaimana caranya? Inilah Forestry Harvester, mesin yang dirancang untuk mempercepat proses penebangan pohon. Kepala mesin mencengkram batang pohon dengan kuat, lalu gergaji rantai di bagian bawah memotongnya hingga tumbang. Setelah itu batang pohon ditarik melewati pisau pemangkas khusus yang secara otomatis membersihkan seluruh cabangnya. Sensor bawaan kemudian mengukur panjang batang kayu dan memotongnya sesuai ukuran yang dibutuhkan. Dalam satu rangkaian kerja, pohon tersebut berubah menjadi batang-batang kayu yang rapi dan siap diangkut. Menurutmu, apakah mesin seperti ini lebih efisien daripada penebangan manual?